Bismillahirrahmanirrahim. Ve hemzetul vasli. Hemza vasli. Me got ewlê ya ewlê fi'lê mesela qismê bîna fail da me got ewlê meftuhe ya ewlê muteherrika. Di bîna mechûl da me got ewlê wê metûme ya ewlê muteherrika çê metûme zaten uştumê hewana. Xulase îca wextê ku bîna hemza wasitê wê ana wextê ku mesela di ewê da hemza wasitê di bîna fail da ji xwe mecrûr e, meksûr e, kesrê ye ji xwe. Were îctema'a îstexrece hemza wasilê. Îca di bîna ew bîna mechûl da wextê ku ewlê muteherika metûm bibe hemze çawa be. Ew hemze sa wek berê bimîne behsa hemzê nekiriya. Ke wiya dibêje ha. Tamam. Yani di bîna fail da ji bo ku go go ji xwe ewlê hereketiye ewlê muteherika tişkî din vekiş nabe. Wekî nê çawa ye were ye. Ama wextê li vir go ewlê muteherika dibe deme îca yek bêje hemze çawa dibe. Yani hemze wek berê dibîne na wek berê nabîne. Wextê ku behs neke kede hemze wek berê bîne wê çaxê. Cewî dibêje. Divê we hemzetul weslî fîma kane ewel muteherikî minhu medûme tabi ê de werê hemze ji xwe hemze weslî dûr daye. Ê ku ewlê muteherika jê medûme weka îctemae weka îstexrece tetbe'u hadel medmûme ew ji tabi'î ellezî huwe ewel muteherikî minhu. Tabi'î wî medûm be yani ê ku ewlê muteherika ye di çi de tabi'î de fî demî. Yani wek wî medûm be. Yani tekûn medmûme te indel müptedai. Yani diya müptedai ew jî çawa ew ya medmûme ew jî medmûm be. Tamam. Ke qewleke mübtedien ustuxrice wextê dest pê bikî. Yê bêjî us nabêjî istux. Ustuxrice el malu mesela bi demil hemzet mutabeti tay. Mefhum? Ne? Tabii ew tabi de te divê wext cem îbtîdayê. Çünkü wextê sohbeta îbtîda nebe ji xwe hemza wasitê be berê gotiye. Tesbitu wesle tesbitu îbtîda we tuhzef wesle. Ve ma qe ev çû ca bîna me çû me got ewlê mednû ya axir ewlê ya ewlê muteherrika jê mednû me hemzê jî got ve ma qebla axirî ey axir mebnî mef'ûl ma qeblê axirê bîna mef'ûl yekûnu meksûrun ebeda ewlê mednû e ya ewlê muteherrika jê mednû e ma qeblê axirê jî meksûr. Nahw nusire zeydun ma qeblê axir sad el vir ustuxrice el mal vir ray. Ve fî nehwî uf'ulle wef'ulle Newarê me kad vana de ca çawa ye? Ve de sakin e. Ve ewlê ma qebl axir meksûr e. Ve uf'ulle ma qebl axir sakin e. Uf'ulle bîna meçhûl uhmurre ye. Ihmarre, uhmurre. Newarê uf'ulle uhmurre. Ku yuqeddel aslu uf'ulile. Ew jî eslê wan de asla ma qebl axirê wan kesre ye. Ew jî meksûr. Newarê uf'ulile ew jî eslê wî uf'ulile ye. Dexm diye. Ji bo dixwaze ew îctîma misliyan çêbe dexm diye. Ve fî nehwî uf'ulille mesela ke uxşu'irre ew çawa û yuqedderul aslu uf'ulile. Ne were dîsa ma qebla axir se kesrê ye. Ne were fe nuqilet kesret lam ila ma qeblaha hatiye neqilkirin û me dexm kiriye bûye uf'ulille uxşu'irre. Fel yuteemmel bira bê teemmül kirin. Yani Tablawî gotiye yani we ew ê wecê teemmülê yani ji bîra nekin mêze vana eslê van fêla wiha ye. Tamam. Dibêje enne neqle kesetî muxtasu bil exîr duna ma qeblehu ve enne sebebe zalike imkan neqle fî duna ma qeblehu. Wala neqle vasiyet yani wacib teskîn min da san kanun ayen hukû kene ila ken neqle kun ewla. Vel yuharrir. Ê velhasil emil bike eslê vana ew e. Yelhed ew e. Welew qale ma kana ewelu muteherrikî minhu madmûmen. Gotana ewlê muteherrika jê madmûm be hema serî da negota ewelu madmûmen. Zata ewlê muteherrika bigota nûsirêj ket ber. Ewlê muteherrikî nûn e. Lekane kafiyen bes bû. Kema teqedeme çawa derbas bû ja tê me got ji bo ewê ji bo ziyade fil îdah. Ev çû. Ve sirru fî demmil ewwelî ve kesre ma qeblil axirî. Hikmet. Çima fê bîna meçhûl ewlê madmûm ma qeblil axir meksûr e. Bîna meçhûlê madî tabî. Ennehu la budde min texyîrî. Te dî ji bo bîna meşhûr bîna bîna melûm şev biqetin, lazim e têkişbûn çêbibe. Wazî xwe dibî yufsele min el mebnî fail ji bo vê vê qetandin ji bîna fail ji bo bîna fail biqete gere têkişbûn çêbibe. Wel aslu fe'le aslê bîna fail mesela bêj fe'le bû. Ne were? Fegeyyeru ya fe'le bû ya fe'ile bû ya fe'ule bû. Yani bêje fe'le yani qismek jê fe'le ye. Tamam. Fegeyyeru ila fu'ile. Ji rabû kirin çi? Fu'ile. Bi demil ewelî ewlê medûm kirin ve kethet sanî û ê dua meksûr kirin dûne sayil ewzan. Ne bin wer weznê dinê liyeb'ude an ewzanil îsmî. Ji bo ji weznê îsmî dûr bikeve. Çimkî ev wezna fu'ile ji îsmî de tune. Welew kusirel ewwel eger mesela bigotana. Fi'ule ve dumme thanî. Fi'ule bûna le hasıl haza ev wezn jî di îsmê de tune. Ev jî dûr e. Fi'ule jî dûr e. Lakin el xuruce min el-dammeti el-kesreti ewla bil ekse. Ama mesela fu'ile weka tu jor da jêr dahrî. Dame daha giran e. Kese piçî sakin dibe. Fethe daha sakin e, daha xefîf e. Ama fi'ule wek tu jêr dib jor dahrî. Bu qasid bê lekana lakin el xuruce min el-dammeti el-kesreti ji demê bar kesrê ewla min el-eksî. Yani me bibê fu'ile weka mer bijêr jor bijêr dahre. Wextê bêje fi'ule wek meriv jêr da bijor dahre. Ev ya çêtir e, fi'ule çêtir e. Çima lê ew tara xufetî ba'de fiqe. Çimkî piştê giraniyê tu diçî sifikayiyê. Süme humila ev çû. Süme humila geyri sulasî el mucerred aleyhî fi dem el ewle kesben qelîl. Sulasiyê mucerred da ji bo vî ye. Pişta jî geyri sulasî hatiye hemdkirin ser sulasî. Ew jî ewlê mezlûm bûye ma qebl axir meksûd bûye wek tarden lîl ba. Yani ji bo bîna meşhûr tev be wek. Mefhûm? Ne? Çok. Mümkün. Wema yuqalu ew şey tê gotin inna demme el-ewwel iwedun an merfu'il mehzûf. Ke gotî esas çima em ewilî medûm dikin ji bo tedî fail çi hesfê ya. Ji bo deme jî quwetî ye bikeve şûna failê mehzûf wê felêsî bişî. Ew ya ne tiştî. Ellezî yuqalu felêsî bişî. Tamam. Mefhûm? Çima ne tiştî ye? Lien el mef'ul el mef'ul zaten iwedun anhu. Çima navê fe'lê biya iwedê ji pêş fe'lê hat. Çima jî deme fe'le. Û kafî û bes ez. Ew çû. Ve caa fuzdelehu. Bi sukûnî zayî fuzdelehu hatiye. Te got medmûm ma qebla axir meksûr. Ma qebla axir ne meksûr e. Sakin e. Fuzde. Vel aslu fuside lehu. Yani asli fuside asas. Üskine sadu. Kidne fuste. Û übdile zaye. Gotine weka herfê sefîrê ne. Bedil kine bi zalê. Gotine fuzde. Ne were? Ve caa qutrubun ve heka qutrubun dirbe. Mesela qutrub gotiye va ji ereba ev jî hatiye bîna meşhûr. Dirbe. Min neqil kesê ra ila dadî. Ve caa usre bi sukun ve qabl axirî. Ve quri'e riddet ileyna. Hadî bidaetuna ruddet riddet hatiye xwendin. Meksûr kirine bi kesr rayî. Ne were? Ve kullu zalike ma la yu'teddu bihi neqden. Vana sax pê qeydê be xera nabe ku be ewil medûma qey meksûr vana xera nabe vana ya şaz in ya jî hindik in îtîbar pê tune. Mefhûm? Mümkün. Ve caa nahu cünne ve sülle ve zükime ve humme ve fuide ve ike ve biyetel mef'ul ebeda. Vana da bir meşhur hatine. Cünne tê mana dînbûne. Ne were? Sülle mana kişandine. Zükime mana zekeme. Zekem ew he nexweşî. Humme tagirtine. Fuide êşa qelbe. Ve ike ew jî taye. Mana te bîna meşhur hatine li ilmî fail ya fi galib ade. Çimkî failê wan tê zanîn, meriv zane kî ye. Failê vana Xweda ye. Çimkî qasî vana bîna melûmkî natine îstîmal kirin. Mefhûm? Gotiye sülle mesdûd Eselahullah. Mesdûd. Ama şimdi وعيك نقص الحموجي إشارة يعني والطيب. الظاهر أنه متعلق للعلم بفعلها في غالب الأحوال. الظاهر أنه متعلق بقوله للعلم. تمام. Yani cana hinkî nizane. Yani yoksa ne ku yani mebniyetun lil-mef'uli ebed lil-ilmi bife'aliha fi galibil ade. Yani galibi faale wan galibi adet yani meriv zane Xwedayê. Yani ew ilm fi galibil ade. Yoksa ji xwe damî ew wallahu teala. Öyle. Yani وقت بيجي في غالب في انه هو الله تعالى تبي متعلق بعلميه يعني غالب خدا فعل خدا غالب خدا فعل خدا دامي فعل. Öyle. Yani ev ja zanebûn جان hinkî nizane. Tamam ji bo xalib tê zanîn bîna mechûlî vana daim bîna mechûlî hatta esema îzna icab nekî ne ku bêjin cennehullah. Cennehullah. Bu da cümle zaten ki wî dîtîye zaten. Bêlis. Çünkü Merhaba, merhaba. Meherin. Bêlis. الفعل المضارع نوري. Bêlis. وعقب الماضي بالمضارع هم دو ماضي مضارع لأن الأمر متفرع عن شيء أمر يجي مضارع شيء به. وكذا اسم فاعل والمفعول أوجب تج مضارعية اشتقاق من به شو متفرع سر مضارعية çünkü مشتق مضارعية. فقال جو أما الفعل المضارع فعل مضارع فهو ما أي الفعل الذي أو فعل يكون في أول إحدى الزوادي الأربع سيدي ديك زوادي أربعة هنا. يك شرحة في زيدي شنو زوادي أربعة؟ وهي أي زوادي الأربعة الهمزة. نوري يجوان همزة. والنون والتاء والياء فانانه. يجمعها فانات خدا دقرأ تلك الزوائد. تفسير هاي هاج مفعولة يا لوما مصوب كلام مصوب غيره. وجا تلك خود دي اسم إشارة مبنية زوائد الصفتية بولبالي دبه. معرفة بالفهم شيء اسم إشارة يا صفة يا بدل. Bêlis. إجا يجمعها أي تلك الزوائد الأربعة أو الصفتين ما هتشا زايدات خدا دقرأ قولك أنيتو يا أنيت يا أتينا يا نأتي نوري. Bêlis. وإنما زادوها. شما فانا زيدا كرنا فرقا بينه وبين الماضي. فرقا بين مضارعي وما بين ماضي. وخص زيادة به جا زيادة شما مضارعي دانينه شما ماضي نانينه لأنه مؤخر بزمان عن الماضي. شي مضارع زمان بزمان خود دو ماضي. أنا دو ماضي. Bêlis. درباسوية مضارع حالة استقبال. إيه والأصل عدم زيادة. أصل عدم زيادة إيه ماضي شخرا بيكتيه. Bêlis. فأخذ المقدم البيش وشخرا بيكتيه. طب يا مناسبة. ولقائل أن يقول يا هذا التعريف شامل نحو أكرمة. تعريفات شامل سر أكرمة يشتي وزيادة سر شيء ها؟ Bêlis. وحزتنا Bêlis. تكسر وتيه هي تبعدته أما زي حرف زائدة حرف أتيننا. فإن أوله إحدى الزوائد الأربع. سريفانا دي زوائد أربع هي. فإن أوله إحدى الزوائد الأربع. وليس بمضارع. حال كيف فانا مضارع أكرمة ماضي تكسر ماضي بعد ماضية. ويمكن الجواب عنه يمكن الجواب بأننا لا نسلم أن أوله إحدى الزوادي الأربعة. قبلناكم كنت أول فانا ذا زوادي أربعة هي. شما؟ لأن نعني بها قطمة بزوائدها. مثلا بيج الهمزة التي تكون المتكلم وحده أو همزة المتكلم وحده راية. والنون التي تكون له يعني المتكلم مع غيره. المتكلم مع الغير. وكذا التاء بس تاء جبو غابة مذكرة يا غابة مؤنثة. نوري يا جبو غابة مذكرة يا جبو غابة مؤنثة ينصرنا. Bêlis. كما أشار لي بقوله شو أشار لي بمثل فالهمزة تتكلم واحدة ويشاخي اتيا تكسر نوري همزة أكرمة نجم متكلمة ويشاخي فانا نحكي Bêlis. مفهوم؟ أفشو فالهمزة المتكلم وحده وهمزة المتكلم وحده وراي نحو أنصر أنا. يعني شارت كيكو أنصر أنا أنصره نعم يعني. أنا بشهادة تكلم ضمير أنصر artık. والنون له يعني المتكلم إذا كان معه غير وقت غير بيرعب وكان ننصر نحن. نوري. Bêlis. ننصر نحن. نحن ننصر. ننصر نحن. وجي أنا شاسكي يعني نحن بشايسكي تمام. Bêlis. وتستعمل في المتكلم وحده في موضع التفخيم. النون جانش متكلم وحده رجتي اسماركن جيت حزيمه ده. Bêlis. نحو قوله تعالى نحن نقص عليك. قضايا كما دبي أم اشترى دبيشن. أحسن القصص قصص. Bêlis. نوري. والتاء للمخاطب تاج مخاطب مفردا نحو أنت تنصر مفرد ذكري مخاطب. ومثلا نحو أنتم تنصرون تسيام ذكري مخاطب. ومجموع نحو أنتم تنصرون جمع مذكري مخاطب. مذكرا كان فرضا مذكرا كان المخاطب كما في هذه الأمثلة الثلاثة. وهذا سيد مذكرا أو مؤنثا نحو تنصرين تنصران تنصرين أي مؤنث جواريتين أو ستة أما تنصرين وحدة مؤنث مخاطب تنصران تسيام وكافن أو مذكري وتنصرين جمعوش أيتين. Bêlis. والغائبة مفردتي وأفتي جبو غائبة مفردة مؤنثتي ينصر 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 تنصرون هاي. Bêlis. هي تنصر. ولمثلا تسنية والاستعمال هما تنصران. أما جمعوي ينصرني. والياء ياء للغائب المذكري غائب مذكرة مفردا نحو هو ينصر. ومثلا نحو هما ينصران وجعلنا هم ينصرون. والجمع نفس الغائب نحو هم هن ينصرن. تنصر تنصر ينصرن. مفهوم؟ Bêlis. واعترض هاتي اعتراض كرن بأنه يستعمل في الله تعالى والتدبير تيجي مذكرة أباش قدر استثمار كده. Bêlis. تدبير جو مذكرة غائبة ينصر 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 ومنسك غائب. Bêlis. جمع منسي غائب. حالبكيش خدا استثمار كده. خدا نغابة ولا مذكر ولا مؤنث. تعالوا عن ذلك. هذا منزه بنا. فالأولى أن يقال باشا بيغوتين والياء لما عدا ما ذكرنا. ياجي خيني. Hemze û nûn û tê. Wê çaxê ew ji kêja tabî vana ku dibêjin yani qet û nezera yani ji mexlûqata ê ku wan tê isman ne Xweda ne daxil. Tamam ê ku isman de yani cam yani ewlad belki ewlad ama ew nine yani. Ne şart. Ku ew cî baş xwe dibêje hatê ca bilem rada el lafzu lezatu. Ev jî ne pir cî de. Yani lafzê wî xaib e. Ne ku zat e. Ê Xweda lafzê Allah ji bo ku lafzê Allah tedî ne lafzê mutekellim wahdehu ye, ne mutekellim al geyre, ne muxatebe, ma çima lafzekî xaib. فإذا قلت الله تعالى يحكم mesela Xweda hukm dike فالله لفظ مذكر غائب لفظ olarak. لأنه ليس متكلم ولا مخاطب والمراد بالغائب كجوال بوتيه. مفهوم؟ Em sekin virê. Min qed dirêj dike wana. Were. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.